Lamsogo jotono Srang Jatini koklamni pandao. Tamoni hinkhe norok nugwi mankha miyani salo je o swkangni je gothona twiwi, o swkang je gothona twiwi je khoroksa bukhuk exam ri maya wngmani. Hinkhe o bukhukno karwi haino hai tei khoroksa takhukbo exam ri mayani koktwma manjakha chwng. Miyani salo je chwngni koktwma channel o chwng comment o nukha. Hinkhe chwng to miyao sakai rikha kwbangma amtwi hai bororok teibo o salno kitingwi bo, o salni bono kitingwi exam riwi maya wngwi tongkhe, taisa norok amtwi hai kwbangma kami amchaio eba social media bai kwrwngwi maya wngwi tongkhe social media o kwrwngnani bagwi. Tamoni hinkhe norokni bagwi student ni bagwi samung tangnairok borok norokno chaitok tongo taisa exam rinani bagwi. Hinkhe abo kheno tei khoroksani mung mankha chwng, boni mung hinkhe to bini poila nok sao nok hinkhe Korbuk area ni Rambhodro village ni Sindhujoi Para Higher Secondary ni student bo. Bini mung hinkhe Sobiram Reang, buphani mung hinkhe Bongsiram Reang. Boni exam center tongmani Udaipur o, bo bahaino o dino exam ma riliya. Hinkhe takhuk tei bukhuk song, mwnai song norokno koina muchungo tongmung abaikhe o dini sal, o salno kitingwi teibo kwbangma jodi se exam riwi maya wng tongkha hinkhe ba norokni koktwmarok maya wngwi tongkha hinkhe norok kwrwngdi je jani jani kami amchai rogo je student organization tongo, o student hoito ATSA ni wngthung, tini BJP ni wngthung, tini TSF ni wngthung, jesa bodol phano borok jotono student bagwi samung tangnairok. Norok borok bai chaitokdi, borok bai kwrwngdi, norok chaitokmani bisingtwi borok bai kwrwngdi, borok norokni bagwi kaham hai TSF board o thangwi salainai tei rwngmung bai norokno tei se exam naharnani bagwi. Hinkhe norok aboni bagwi jora tongsinino borok student je leader rok bai norok malai hinkhe belai kheno chanai norokni bagwino. Haiphano jekunu samung tangna jora nang, jorani bisingo samung pailai khe jora lai thango, o samung tang hinkhe tei bui bo rokhe accept khlai wngwi thango. Hinkhe haini bagwino takhuk tei bukhuk chwng jera pori madhyamik amjokmungo o din o salno kitingwi riwi maya wngwi tongnai rok norokno kaisa chwng chini Srang Jati koktwmani channel ni bisingo chwng koimung narugo ba koimung rohoro norokno o dakti dakti norok social media ni bisingtwi khe haiya khe ba norokni kamini leader rok bai kwrwngnani bagwi o exam teisa norok rinani bagwi. Hinkhe abono kwrwi tei khoroksa takhuk bo haino bo thik thik bo exam haino dala da saka tamo se saimanya oro hinkhe to bini comment o bini je YouTube account o hinkhe to AK Tripura, AK Tiprasa Boss hinwi mung swijak. Phiya bo sao, "Sir, ang bo exam ri manya." Hinkhe abo bukhuk jotoi kubui saimanya. Phiyaba tongmung takhuk bo amtwino ri manya wngwi tong hinkhe norokno kami rogo tongo. Haiya khe ba chwng YouTube channel o chini description o norok naidi, chwng o student organization leader rokni number rinai, norok borok bai kwrwngdi, haiya khe ba chwng bai kwrwngdi, norokno number rinai chwng. Hinkhe abono karwi bo tei kaisa chwng koktwma mankha, tabuk joratwi, abo bwswk joratwi kubui siya bo, phiyaba tongmung kubui khe tong bwskangni salo norokno saklai rinai. Taklai bisio madhyamik first division, 12 final first division mannai rok. Tabuk joratwi baksa baksa rwng swrwngnai rok admission manya, admission khlaimani yagulo borokni mung list kok ya wngwi tongkha hinwi khwnao kisa. Hinkhe o kok rok tongmung no wngwi tongkha hinkhe, o kok rok je samani tongmung wngwi tongkha hinkhe norok chaitokdi o borok rok baino student organization ni leader rok bai norok chaitokdi, borok bai kwrwngdi, norokni o jate je problem tongmano borok solve khai rina, solve khai rina kaham haiya thangwi borok at least norokni bagwi kisa kok sai mano. Norok siring siring tongkhai tong sab samung tanai ba khlai maya hin tongkha school ni teacher rok mang nai tongkha hinkhe haini bagwino norok jora tong sini borok baino kwrwngdi hinwi. Tei aswkno norokno je rwngsrani kok kwcharmani tei hai khe social media rogo kwrwngjaya tongkha norok kwrwngdi, kwrwngmani bisingtwi khe hoito comment o phano sidi. Norokni je comment khainai boni number ri ridi, amtwi o din o salno kitingwi kebo exam ri maya wngwi tongkha hinkhe. Tei aswkno hambai jotono.